Menurut psikolog, melakukan aktivitas bersama hewan peliharaan bisa membantu mengurangi rasa panik dan cemas. Ia membantu mengeluarkan hormon serotonin dan oksitosin yang bisa bikin lebih tenang dan happy. Dan memang sih, ketika keseharian ditemani sama kerucil-kerucil hidup, mau itu kucing, anjing, kelinci, ikan koki, ikan sepat, lele, cupang, dan lainnya, rasanya hidup jadi lebih penuh warna ya kan? Nah, tapi kan gak hanya hewan peliharaan saja yang bisa jadi mood booster loh. Di alam liar ada banyak hewan yang lucu dan menggemaskan yang dijamin kita bikin happy liatnya. Mau tahu hewan apa aja itu? Ini dia beberapa potret mereka. Kelelawar putih. Kelelawar, si hewan mamalia yang dikenal hidup kelayapan tengah malam alias nokturnal. Yap, kita lebih sering melihat mereka berterbangan saat malam hari tiba. Kebanyakan kelelawar yang kita jumpai hidup di Indonesia itu adalah kelelawar hitam dan coklat. Tapi ternyata ada kelelawar mungil yang lucu loh. Bahkan penampilannya bak boneka. Namanya kelelawar putih Honduras. Yap, sesuai namanya kelelawar ini banyak ditemui di Honduras. Selain itu, mereka juga dapat ditemui di negara-negara Amerika Tengah seperti Panama, Costa Rica, dan Nicaragua. Kelelawar ini memiliki telinga, wajah, hidung, dan sebagian dari kaki dan sayap kelelawar ini berwarna orange terang. Sementara bulu mereka berwarna putih bersih. Tubuh mereka hanya sepanjang 3,7 hingga 4 cm. Fakta menariknya lagi, kelelawar ini suka bergelantungan di bawah daun pisang ketimbang di mulut gua. Rubah fennec. Inilah hewan nokturnal selanjutnya yang terlihat lucu. Yap, selain lucu, rubah juga dikenal hewan yang punya 1000 bahasa komunikasi. Ada banyak sekali jenis rubah tersebar di dunia. Namun, hanya ada satu yang paling lucu. Ia adalah fennec fox atau rubah fennec yang merupakan jenis rubah yang banyak ditemukan di Afrika. Mereka hidup di gurun Sahara dan juga tersebar hingga Arab Saudi. Di alam bebas, fennec merupakan satwa lucu yang punya tubuh mungil yang serupa kucing. Ia akan tumbuh paling besar hanya mencapai angka 1,5 kg dan panjang 30 cm. Fennec juga terlihat menyerupai anjing Chihuahua. Yap, apalagi dengan telinga besar, bulu yang berwarna cerah dan lembut, serta tubuhnya yang sangat kecil. Ia terlihat menggemaskan seperti Pokemon hidup. Nah, tergiur nggak menjadikannya hewan peliharaan di rumah? Panda merah. Si imut ini dikenal dengan nama panda merah atau Ailurus fulgens. Awalnya, panda merah ini sempat membingungkan para ahli dalam mengklasifikasinya. Dalam urusan penampilan, tubuhnya diselimuti rambut merah dengan ekor bermotif cincin sangat persis dengan rakun. Namun dalam urusan makanan, hewan ini memang lebih mirip dengan panda. Mereka lebih suka menyantap batang bambu muda, buah-buahan, akar-akaran, dan rerumputan. Soal ukuran tubuh, panda merah ternyata nggak sebesar yang kamu bayangkan. Besar badannya nggak sebesar giant panda. Panda merah ini sedikit lebih besar dari kucing rumahan. Hanya saja mereka punya ekor yang tebal dan panjang sehingga ukurannya terlihat jauh lebih besar. Habitat panda merah 50%-nya hidup di Himalaya Timur. Tapi agak lumayan sulit menemukan hewan yang menggemaskan ini di alam liar karena termasuk hewan pemalu. Kuokas. Tak ada yang lebih menggemaskan dan semenyenangkan dari hewan satu ini. Quokka, hewan asal Australia yang disebut-sebut sebagai satwa paling riang di muka bumi. Hewan ini memiliki wajah yang tampak seperti sedang tersenyum setiap saat. Quokka juga terkenal ramah terhadap manusia. Saking ramahnya nih, mereka mudah didekati dan bahkan sangat senang diajak selfie oleh turis. Sadar kamera banget kan ya? Nah, uniknya dari quokka ini ternyata mereka seperti kanguru yang mempunyai kantung di perut sebagai tempat menyimpan anaknya. Hewan terceria di planet ini hanya tersebar di Rottnest Island, Australia. Jadi kalau mau ngajak selfie mereka, harus terbang dulu ke Australia.
Pasalnya hewan ini endemik Australia dan sudah menjadi salah satu spesies asli yang terancam punah karena kemampuan reproduksi yang sangat rendah. Wombat. Alam Australia itu emang gak ada duanya, apalagi soal hewan-hewan yang tinggal di sana. Juaranya hewan-hewan lucu. Di Australia ada banyak sekali hidup hewan yang lucu-lucu. Salah satunya adalah wombat. Wombat dikenal mirip seperti hewan pengerat yang menggali liang dengan gigi depan. Ada 3 spesies wombat yang ditemukan di Australia, yaitu wombat biasa dan 2 spesies wombat berhidung berbulu. Warnanya bervariasi dari berpasir hingga coklat atau hitam hingga abu-abu. Di alam liar mereka bisa hidup sekitar 15 tahun dengan berat wombat dewasa sekitar 20 hingga 39 kg. Wombat ini termasuk dalam kategori hewan peliharaan eksotis karena mereka adalah spesies liar dengan penampilannya yang lucu dan menggemaskan. Uniknya dari hewan ini, wombat suka sekali diemong manusia dan ini juga salah satu alasan orang ingin memilikinya. Meerkat. Nah, ini dia satu lagi hewan yang lucunya maksimal. Bertubuh kecil dan berwajah imut adalah 2 deskripsi singkat yang paling cocok untuk mewakilkan meerkat. Meerkat adalah binatang hewan sosial paling lucu di planet ini yang berasal dari Afrika Selatan. Sekilas, meerkat tampak seperti musang, memiliki tingkah pola yang lucu. Namun meerkat memiliki rupa yang khas yang membuatnya jauh terlihat lucu. Dengan kepala lebar, mata besar, telinga luar kecil, dan moncong runcing, membuat fitur wajahnya tampak lucu. Gak hanya meerkat dewasa aja nih yang lucu, bayi meerkat bahkan memiliki pesona yang lebih menggemaskan, bahkan jika dibandingkan dengan kebanyakan bayi hewan. Tapi meskipun menggemaskan, ternyata meerkat bukan hewan yang percaya diri loh. Meerkat lebih senang hidup berkelompok. Selain itu, meerkat termasuk hewan diurnal yang hanya aktif di siang hari. Ketika matahari terbenam, meerkat akan pulang ke sarang. Anjing laut harpa. Anjing laut harpa atau anjing laut saddleback adalah spesies anjing laut tanpa telinga yang berasal dari Samudra Atlantik paling utara dan bagian Samudra Arktik yang berdekatan. Mereka menghabiskan sebagian besar waktunya di perairan laut pesisir dekat bongkahan es. Mereka ditemukan di Kanada, Greenland, Islandia, Norwegia, Rusia, dan Amerika Serikat. Anjing laut harpa adalah spesies anjing laut yang paling terkenal dan spesies paling melimpah di belahan bumi utara. Anjing ini bisa hidup sekitar 30 hingga 35 tahun dan dapat tumbuh 1,7 sampai 2 meter dan berat dari 115 ke 140 kg. Warna tubuhnya yang abu-abu ditonjolkan oleh tanda berbentuk harpa hitam di punggungnya. Ketika bayi, anjing laut harpa jauh lebih imut. Tubuh mereka ditutupi bulu berbulu halus putih bersalju. Karena kecantikannya ini pula, bulu anak anjing harpa banyak dijadikan target perburuan industri tekstil. Itulah beberapa potret hewan liar yang lucu. Mana favoritmu dalam daftar tadi? Kasih tahu kita di komentar ya. Oh ya, sebelum ulasan ini berakhir, gimana kalau kamu like, share, dan subscribe? Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.